الله أكبر الله أكبر Tini DBU raadoone. عم يتساءلون عن النبأ العظيم الذي هم فيه مختلفون. يقول سبحانه عما يتساءلون، عما يعني عن ما مارتشين ما يچويتي انسا تأممتنه يتساءلون مار مارتشوتي انسا تأممتاهوي مياتي مشركوتنا مؤمنوتو وين مشركوتو ومن سلم بابدانت كأنتني تأممتنونك كوني تأممتنه ما يچويني تأممتنه ينا إكرو عن النبأ العظيم دي عما يتساءلون تأمت أمس أجر إنسا مريتشوتي تأمنتاه هلالي ويتها درودي ويانسا هلالي ونسو كابو يتاني ممتو تأمتان كنو ما رات هلالي ويتها دانوكي هوي ياسيتي الله مريتشوتي تأمنتاه يتنا إكرو دمو عن النبأ العظيم أجر كوني كبادة إكينو چوي إنسا مشكا انتني isooti xa'mamtaahu halaaleho kapho yitayi xa'mamtaahu isi ima ashoofanno konne kabbaade coyeeti agar isi Allah kabbaadu coye maati insa xa'mamtaahu yiniha ikkiro mite qiyaamu barri daannonso didaanno yitayi xa'mamansa lame qur'aanu halaalinta maganu qaaleetinso diqaaleho Muhammadi umisi hasaawinso Jibriili hasaawinonso maati isi qur'aanu yinayihu kuni umisi tsaafinorichootinso Allahu azza wa jalli soyinosinso hiittooti isi yite xa'manta ashoofta sayikkita dammo nabiyyichu Muhammad sallallahu alaihi wasallam halaalinta isi nabiyyetenso mulla duduwoho kaphoho yitanni konne sase coye xa'mantaan kan makkate mushrikooti Allah mayyi amma yatasaaluun ani naba'i al-azim konne kabbaade ikkewo coye mishshe ka'eentinni xa'mamtanni ashooffannohu insa agari ani yoommota ammana gibbeeti yii Allah. مسلمون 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 حيث كان الحق والعدل نكون نرتضي الموت ونأبى أن نهون في سبيل الله ما أحلى المنون مسلمون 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 نحن صممنا وأقسمنا اليمين أن نعيش ونموت مسلمين مستقيمين على الحق المبين متحدين ضلال المبطلين جاهدين أن يسود المسلمون مسلمون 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 نحن بالإسلام كنا خير معشر وحكمنا باسمه كسرى وقيصر وزرعنا العدل في الدنيا فأثمر ونشرنا في الورى الله أكبر فاسألوا إن كنتم لا تعلمون مسلمون مسلمون مسلمون. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ayirraddunna baxamaano DBO raadoone macciishshaano keerella keeshshitinoonni Allahawii ikkeyo keeri ledo'ne ikko techona Allah fajjeennanke lamalayinoontikki DBO raadoone qixxaawo qixxeessinenna qineessine kuneetinoommo'ne. Ayirraddu macciishshaanonke techonke qixxaawonni sa'u lamalara umi gafa ki'ne widira qolle sayinse layinki gafa techora sheemaate hee'noommo garinni isi isiliminnu maati yaanno uminni layinki gafa hattono salaatu xintanna horosiitanno qixxaawo ayirradu Sheekh Jamaal Huseeninni qixxeessinenna qineessine kuneetinoommo'ne. Ayirraddu macciishshaanonke qixxaawonke Feesbuukete, Tiwuteretenna Yuutubete hattono wo'munku tuqu xaadira harunsa dandiitinannita kawaanni qolle qummi assinanni qixxaawonke goofimarchi geeshsha ledonke ikkitinanni gede shaqqillunni koyinseemmo'ne. سائلوا التاريخ عنا ما وعى من حمى حق فقير ضيعا من بنى للعلم صرحا أرفعا من أقام الدين والدنيا معا. سائلوه سيجيب المسلمون مسلمون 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 نحن بالإيمان أحيينا القلوب نحن بالإسلام حررنا الشعوب نحن بالقرآن قومنا العيوب وانطلقنا في الشمال والجنوب ننشر النور ونمحو كل هون مسلمون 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 Ayirraddunna baxamaano DBO raadoone macciishshaanonke sa'u lamalara isi isiliminnu maati yaannohunni umi gafa la'ne techora layinki gafa ki'ne widira qole sayisate sheemaate'ne baxxinoommo. Sheemaate hee'noommo garinni kuneeti haa'ne shinqoommo ledonke ikkitinanni gede shaqqillunni koyinseemmo'ne. Isiliminnu mittoonsate amma'nooti. Isiliminnu amma'no wole amma'nonni baxxitannori giddo mittunna lowiidi coyi Allaha mittoonsate aana xintamate. Mitootu mittunna lamu gamba yee mitto ikkanno yitanno. Seekkitine hedde mittunna lamu gamba nafu yiiha ikkiro sase ikkanno. Mitto aana lendiro lame ikkanno mitto yitanno. Ikkiro nafu mitto aana lendiro lame sase ikka dandaanno. Hakkiinnino sa'ne togoonni lendenna xeinse Maganoho yaa lowonta maala'lissanno. Hattono ree kaino godowame ilamino yee heda addinta ayirritanno. Allah subhaanahu wa ta'aala kuriuu yitannorinni baalurinni xalalaho. Allah subhaanahu wa ta'aala huwanteemmo wodana wo'munkura onke yineemmo. Ninke muslimootu heeshshonkerano ikko reyonkera ilaakkiha ilamaakkiha ilinokkiha ilaminokkiha lawishshunna gutishshu nookkiha xintunnihanna jeefonniha mitto Allaha calla magansi'neemmo. Nabiyyu Iisino alayhi salaam Allah subhaanahu wa ta'aala nabiyyaatenna soqqamaano giddo mittonna ayirrado Allah subhaanahu wa ta'aala nabiyyichaatinna soqqamaanchooti yine ammanneemmo. Allaha keeri aanansa ikkona. Allah subhaanahu wa ta'aala tenne hajo daafira ayirradu Quraanisi giddo togo yaanno. يا أيها الناس اذكروا نعمة الله عليكم هل من خالق غير الله يرزقكم من السماء والأرض لا إله إلا هو فأنا تؤفكون يعني سورة الفاطر كيرو سست آنا كومانا ki'ne aana noota Allaha elto qaagge. Allaha agurranna gordunna baattote giddonni ittinayire aanno'nehu wolu kalaqaanchi nooni? Iso agurranna wolu magani dino. Ikkixana hiikka higgine shawwu yitinanni yaanno. Allaha qoleno togo yaanno. قل إن صلاتي ونسكي ومحياي ومماتي لله رب العالمين يا محمد yii salaati'yano gorro'yano heeshsho'yano reyo'yano kalqete mootichite yii yee Allah subhaanahu wa ta'aala nabiyyu Muhammadira coyi'rino. Ninke muslimootu halaalunni magansi'nannihu mitto Allaha agurranna wolu horonta dino yineeti ammanneemmo. Heeshshonkeno reyonkeno mittu Allaha callunnite. نحن بالأخلاق نورنا الحياة نحن بالتوحيد أعلينا الجباه نحن بالبتار أدبنا الطغاة نحن للحق دعاة ورعاة ذلكم تاريخنا يا سائلون مسلمون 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 Isliminnu xintu amma'nooti. Isliminnu manchi beetti kalaqami gedensaanni afaminoha woy kalaqaminoha ikkikki manchi beetti baalu isliminnu amma'no aana ilaminonna ilamanno. Hattono isliminnu kalqete kaimaatinna jeefooti. Allah subhaanahu wa ta'aala qulqullaawu quraanisinni togo yaanno. فأقم وجهك للدين حنيفا فطرة الله التي فطر الناس عليها لا تبديل لخلق الله ذلك دين القيم ولكن أكثر الناس لا يعلمون سورة الرومي جدو Sajjoo kiiro aana. Tirono togo yitannote. Halaalu widira tuqqoottoha ikkite albakki amma'note suwisi. Allaha manna ise aana kalaqinota ikkitino amma'no amaxxese. Allaha manna aanaho kalaqino amma'no soorra dihasiissanno. Tini suwashsho amma'nooti. Kayinnilla duuchu mannooti degentino yaanno. يا أخي في الشرق أو في المغرب أنا منك أنت مني أنت بي لا تسل عن عنصري عن نسبي إنه الإسلام أمي وأبي إخوة نحن به مؤتلفون مسلمون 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 Isliminnu egennote aana xintamino amma'nooti. Isliminnu tunsicho ikkite keeshshitino kalqe caabbichu widira qole abbino. Isliminnaho yaa sammi yee haaqenna yaatto harunsa ikkitukki jawu malaaykichi Jibriil alayhi salaam widoonni hige ammanamaanchunna baxamaanchu nabiyyi Muhammadira kulantino qulqullaawo Allaha subhaanahu wa ta'aalaa yaattooti. Tini qulqullaawanna xalala Allaha sokka manchi beetto gowwimmatenni egennote widira abbitinote. Allaha subhaanahu wa ta'aalaa togo yaanni xawisannonke. Qul haazihi sabiilii ad'uu ila Allahi alaa basiiratin ana waman ittaba'anii wa subhaana Allahi wamaa ana minal mushrikiin. Suura Yuusufi giddo 808 aana togo yitannoti roseno. Tini Allaha widira woshsheemmo doogo tajete woy egennote aana xintantinote. Anino harunsannoehuno xawo ikkitino taje aanaati. Allaha xalalino anino gutisaanote ledo dikkoommo yii yaanno Allaha subhaanahu wa ta'aala nabiyyu Muhammadi. Nabiyyu Muhammad sallallahu alayhi wasallam manna woshshino doogo woy isliminnu egennote aana xintamino. Egenno yineemmo woyite magansi'nanni gara calla ikkikkinni xaphooma egennooti yaate. قم نعيد عدل الهداة الراشدين قم نصل مجد الأباة الفاتحين شقي الناس بدنيا دون دين فلنعيدها رحمة للعالمين لا تقل كيف فإنا مسلمون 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 يا أخ الإسلام في كل مكان قم نفك القيد قد آن الأوان واصعد الربوة واهتف بالأذان وارفع القرآن دستور الزمان واملأ الآفاق إنا مسلمون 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 Ayirraddu macciishshaanonke isi isliminnu maati yaannohunni layinki gafa kowiicho uurrinse aanannoha dagganno lamalara ki'ne widira qolle sayinseemmota sheemaate e'nanni aantanno qixxaawo widira hinge sa'neemmo. ዓለም ተይዛ በድንቁርና ግፍ ተንሰራፍቶ ኃይሏልና ዓለም ተይዛ በድንቁርና ግፍ ተንሰራፍቶ ኃይሏልና እዚያ ዋሻ ውስጥ አንድ ሰው ነበር የዓለማት እዝነት የፍትህ አባት እዚያ ዋሻ ውስጥ አንድ ሰው ነበር የዓለማት እዝነት የፍትህ አባት غار حرا غار حرا ውሎህን አውራ غار حرا غار حرا ውሎህን አውራ አንተ ዋሻ ሆይ አንደበት አውጣ ማን ነበረብህ ራእዩ ሲመጣ አንተ ዋሻ ሆይ አንደበት አውጣ ማን ነበረብህ ራእዩ ሲመጣ ኢቅራእ ብሎ ሲያናግረው መክተብ ማንበብ ላልተማረው ኢቅራእ ብሎ ሲያናግረው መክተብ ማንበብ ላልተማረው ተአምር መጣ ድንቁ ቅርሳችን ከአምላካችን ተአምር መጣ ድንቁ ቅርሳችን ከአምላካችን ከሰው ባርነት አላቀቀን ግዑዝ ከማምለክ ነፃ ወጣን፣ ከሰው ባርነት አላቀቀን። ግዑዝ ከማምለክ ነፃ ወጣን፣ መሪያችን እርሱን እኛም ተመሪ፣ አስጠንቃቂም ነው ብስራት ነጋሪ። Assalaamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuhu. Keere keeshitinoonni ayirraddu diibiyu raadoone macciishshaano baalunku. Bismillahi arrahmani irrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Assalaatu wassalamu ala ashraf alambiyaa walmursalin nabiyina Muhammad wa ala alihi wasahbihi ajma'in. Amma ba'di, ayirre diibiyu raadoone macciishshaano baalunkura sokka adhine shinqoommoti salaatu te kultaate, salaatu hiittoo jammaramiro, salaataho mayi faayida woyni mayi xiqime noosiro kultaate, inshaallah mitteenni harunsino. وفيه 14 مواد 12 حججنوات صلاة قدو إن شاء. المادة الأولى أمكي سكا وينم أمكي هرإنشاتي في حكمها، حكم ماترو، حكم صلاة وحكمتها، حكمة سنو ماتي صلاة قدنوتي، وبيان تعوي سنواتي، وفضله درجة سنو ماترو كل تانكي. الحكم صلاة، حكم صلاة. واحد، الصلاة فريضة الله، صلاة يا واجبة مغنوهاتي على كل مؤمن، مؤمنا يا ماما من بالون كرة الله قداج أسيوها. إذن أمر الله تعالى كونك في الله سبحانه وتعالى هججاتي قل لا نطلل عليك هو بها صلاة كنا في غير مئة آياتا كجيش كجيشاتي يكيات batinye yaate min kitaabihi, kitaabis giddoontini woynim qur'aanu giddoontini batinye basera hasaabiyo yaate salaaturiya. Qaala taala, hattonni ale ikkewo mootichi qullaawunna xalalu yaa فأقم الصلاة، صلاة أورس yaate، صلاة سجديا، صلاة جمريا. إن الصلاة، صلاة كوني، كانت كتيو yaate على المؤمنين، مؤمنوت أنا، كتابا موقوتا، كتابا yaate وينم yanna assantiyoota ikkitiyo yaate، yanna waqte assinoyta ikkitiyo ya. وقال، حتى أن الله سبحانه وتعالى يعني حافظوا أجرمياتي أجرياتي ألا على الصلاة، على الصلوات، صلاة والصلاة الوسطى، صلاة مريري صلاة أجرياتي، صلاة تجدونتني مريري صلاة أجريتا. علماء فسرتا غرياتي صلاة العصر يا ماما مريري صلاة. وجعلها رسول صلى الله عليه وسلم أسيات مغانو سقما رحمتنا سلام سيكونات القاعدة الثاني من قواعد الإسلام، layinki damatte assino yaate. Damatte yaate islaamimmayete, islaamimmate yaate me''e damatte noose yaate? Al-islaamu yaa kamsu, onte damatteeti yaate islaamimmate nooseti. Ontente damatte giddo yaate layinki damatte yaate salaataho yinoonni. Faqaala yaa maganu soqqamaasinchi yaanni bunila al-islaamu, islaamumma minanteyo yaa alaa kamsi min kamsi, onturichi aana yaate, onturichi minanteyo yaate, islaamumma onturichi minanteyo yaate. Awwalan, umikkiyo yaate, shahaadatun, masakkarate woyim farcirate, allaa ilaaha illallah, magano mitto agurranna wolu magani halaalu gabbaramaahu dino yineentini farcirate minanteyo yaa. وأن محمد رسول الله، محمد مغانو soqqamaasinchooti yee farcirate, maganu mittimma aqarrare sabachiise farcirihu gedensaanni maganu soqqamaasinchi Muhammad maganu kalqete soyino soqqamaasinchi farcirihu gedensaanni ate. Wa iqaamu salaati, salaata yaate uurrisate layinki damatte. Wa iitaa'u zakaati, sayikki damatte yaate islaamummati zaka fushshate. Wa hajjul beyti, hajjeno assate yaate dandiiha ikkiha ikkiroontinni. Wa sawmu ramadaani, tartiibu dabbeyo kowiicho yaate, soomu ramadaani, ramadaanano soomate yaate, diru giddo mitto agana ramadaanu yaa. Fatarakaha, aguriyohu tenne yaate, yaqtulu shar'a, shari'a hajajjaa gari yaate shaabama riyaanno yaate, tenne yaate looso aguriyo woynim tenne huniyo yaate. Wal mutahaawuna biha woynim sheemshe ajishe kaenti la'ate tenne yaate. Faasaqan qaxa faasiqimmate mure kaeenti yaate tenne sho ajishe lainohu yaate reyaanno yineentini yaate farandoya hikmatuha hikimas maatitini ikka ikkiroontinni ومن الحكمة في شرعية الصلاة hikimase yaate shari'a doogo assiteoti woynim doogo yaate islaamimma assiteotiya annaha salaatu kuni taxhuuru nafsi nafse yaate manchuyita xalashsha yaate min ashirki wal shakki shirketinori shakketinori baalunkurichi xalashsha yaate wa tazkiyataha xalashsha yaate nafsesi baalunkurichi awusaaka xuru baalunkurichi xalashshaasi yaate وتأهل abdi borojjichuno yaate magano yaate gabbara magano gabbara borojjichino yaate maganu hiramehuno yaate almunajatu lillahi ta'ala amaale siite yaate salatu tini yaate borojjicho magano galeehura magano gabbarahura magano hiramehura salaatu kun yaate amaale siite yaate aye ledo kaaliqisi ledo yaate fi duniya duniyati aana heedheentini amaalama hajo baalanti yaate kaaliqu ledoontini hasaawasiri akka ikkiro kaaliqu ledo amaalamasiri akka ikkirontini salaata yaate ursina ومجاورته في دار الآخرة رقاسي ساسي yaate macarrashu basra wayni macarrashu bayichirano yaate كما أنها حتى صلاة تنهى صاحبها هولتا صلاة صلاة صاحب الشاسم صلاة صلاة منشو عن الفحشاء والمنكر بنشتن ربالون كريتشي جواميوريتن ربالون كريتشي شريعة جباري شريعة هولتا ربالون كريتشي هولتاياتي قال تعالى والدليل على هذا كوننا نماسلا جالي إكيو موتيشيانياتي وأقم الصلاة صلاتك ورسياتي إن الصلاة صلاة كنيات إن الصلاة تنهى صلاة كني هولاياتي صاحب سياتي صلاة منشو عن الفحشاء والمنكر بنشتين ياتي منكر جواميوريتش ياتي شريعة جباري بالون كوريتشي هولايا الله حلالو سلانتين منوتا الله أسونكنا فضلها فضل سنو ما تتنيا إكاكيرو وينم تكيم سنو ما تتنيا إكاكيرو يكفي في بيان فضل الصلاة إكايات أو صلاة يهتي وأزم شأنها بتنية سياتي أين تسنو قراءة قراءة الحديث النبوي حديث ياتي نبي شوهنواتي التالية قد إن شاء الله قوله عليه الصلاة والسلام يا نياتي مغانو سقما سنشي رحمتنا سلام أنان رأس الأمر حججتي أمياتي أمس حججوه ما تتني أكاكرونتن أولا الإسلام إسلامي متاتي إسلامي مياتي هججو بالان ترماتي أمسيتياتي متو منشرا سامو ياتي دوچارينتني دوكاوغدينتني duuchankaricho gamba asse amaddaati amirete hajajo umikkiti maatitiniha ikkiha ikkiro islaamimate yaate wa umuduhu islaamimmatenni adhihu gedensaanni yaate heelliichosi assalaatu salaataho yaate wazriwatuhu sanaamihi wazriwatu sanaamihi aljihaadi heelliicho tennera yaate heelliicho tenne kaajjishaari maati yaate jihaadaho yaate fi sabiilillaahi maganu doogoraantinni olamate maganu hajajo doogora yaate olama yaate salaataho jihaadaseeti woynim hulleeseeti yaa قوله عليه الصلاة والسلام حتى مغانو سقماسنشي يعني رحمتنا سلام على كنا بين الرجل منشن ياتي وبين الكفر كفر نمريرنه منشن كفر نمريرنه ترك الصلاة صلاة الله ياتي مؤمنون كافر مريرنه ياتي أو كلنا مسلمون وينم كافر ومؤمنون ياتي كافر مريرنه ياتي مريتشوتي ياتي صلاة الله ياتي متو مانشي مؤمنة كري صلاة غوري كاكرونتني حكم اسمات ياتي كافر ياتي ما من ترك الصلاة واحدة فقد كفر mittu manchi yaate salaata yaate afa hee're mitture yaate uzureteneri nookkiha yaate salaata aguriha ikkiha ikkiroontinni kafareyohu gedeeti yaate hukumesiya allah agaronke yaate allah najaa fushshonkena qawluhu sallallahu alayhi wasallam yaanni yaate maganu soqqamaasinchi rahmatunna salaamu anansa ikkona umirtu amarani allahu Hajajamoommo yini yaate anera hajajeyoe kaaliiqi'ya an uqaatila annaasa mannootu ledoontinni olameemmo gedeentinni hajajeyoe yaa. Hatta yashhadu masakkara geeshsha Allah ilaha illallah maganu mitto agurranna horonta wolu magani halaalu gabbaramaahu dino farcira geeshshaantinni ani yaate masakkareemmo yino yaa. Hajajamoommo yino maganu soqqamaasinchi. Wa anna Muhammada rasuulullahi Muhammadi maganu soqqamaasinchooti farcira geeshshaantinni ani yaate olamate woyinim isi ledo hajajamoommo yini yaate. ويقيم الصلاة حكو gedensaani صلاة uurrisate ويؤتي زكاة زكاة fushshate maalesi woxisi giddo yaate ikkiha ikkiro فإذا فعلوا ذلك tenne looso loosiha ikkiha ikkiroontinni konne yaate sharia hajaja looso konne loosiha ikkiha ikkiro asamu allaalame woy agarameyo yaate minni ane yaate dimaa'uhum mundeesino wa amwaaluhum woxisino illaa bihaqqil islaami haqa yaate islaamimmaa ogatanna haqa yaate halaale islaamimmaa huniha ikkiha ikkiroontinni salaata lawo zakaate lawo huniha ikkiha ikkiroontinni afireere olammaa gedeentinni xawaasino hajajiyo maganu ino yaate wa hisaabuhu tenne yaate hisaabisi kayinni yaate alallahi azza wa jalla alee ikkewo mootichiwaati muttafaqun alayhi bukaari muslimi xaadisidhiyo hadiisi giddo yaate qawluhu hattonni maganu soqqamaasinchi salawaatu rabbi wasalaamuhu alayhi raamatu maganuhunna salaamu anansa kuna عندما سئل طأممي ساترانتني طأممي ساترانتني أن أي الأعمال هي كويت لوسو أفضل رور لوسي لوسو قدونتني هي كويتني طأممي ساترانتني ماينياتي دبرو قلاياتي فقال الصلاة لوقتها صلاة ياتي ينتي أقرامينتني ينا قرني صلاة صلاة ينسي صلاة صلاة ياتي حاجة ياتي لوسو ياتي روريدي لوسو ياتي قوله صلى الله عليه وسلم حتى مغانو سقماسنشيانك مثل الصلوات الخمس لوش وين مثالسي أنتو صلاتتي كمثل النهار لغياتي لو واي وي لو لغي جديتياتي نهار عذب عمير باب أحدكم داداه ياتي لو واي كن ياتي هراه ياتي والشو ياتي متي متي نراتي يقتهم فيه كل يوم حيشرايات من كبريات بر باليات خمس مرات أنت ينجي كأنتني حيشرايات كن وايات لو والش سرايات صلاتي مثال سياتي فما ترون ذلك affinaan hiittooti tenne yaate hayishidhasi ontege yaate barru giddoonti nayishidhasiya yubqa min daranihi gataa halawaa'ni xuru yoo yinaahu yaate aanasi xuru gataani aanasi ontege yaate mittu manchi yaate waalchisira hadhaano wayira yaate ontege hayishiriyaa ikkiha ikkiroontinni mitte yanna ontege hayishiriyaa ikkiha ikkiroontinni hattee hayishatto sa'e ka'eenti xuru gataa lawaa'ne qaalu yituwaate saabootuna laa shay'a mittun kurichi gataa dinoyti ka'eentini dabaro qoltuwaate qaala yiyaate maganu soqqamaasinchiya fa inna salawaata alkamsi lawishshu yaate ontu salaatiyo yaate tuzhibu hadhisaa yaate azzunuuba wonjalla yaate kama yuzhibu almaa'u addahar dahran wayi yaate hattonni wayi konne qoshasha manchu harisaa gedentinni salaatu onte yannara salaataaho yaate manchuha konne yaate zunuuba wonjalla loosidhiyoha hatto assentini hayishsherisaa yaate allaha wonjallanke hayishita salaata allah onke salaatano kushuuya salaanteemore allah asonkina qawluhu sallallahu alayhi wasallam yaani maganu soqqamaasinchiya ma min imri'i muslimi dikkiyo yaate mitto mancho yaate muslima ikkihunne yaate تحضره دقاس ياتي صلاة صلاة ياتي مكتوبة واجبة ياتي فيحسن بيفسك أنت وضوءه وضوء ياتي وخشوعه خشوع أسن بيفسك أنت وركوعه ركوع أسن بيفسك أنت ياتي صلاة ياتي إلا كانت كتوسك دقة كفارة مارو ياتي وين مارتو لما قبلها الباسا ونجلات من الذنوب ونجلسيات الباسا يوتا مارتوك ديغتايات ما لم تؤتا كبيرة ونجلات لو لو تغتنات شي ما دا ونجلات نوتي متنو مارانتوك ديغتايات وذلك كنياتي الدهر كله ياتي ديرو بالانكو ياتي تن لوسياتي آنسي ونجل بالانتي حقاياتي Tenne fooliishsho aana taxxine hingeemmona ledonke keeshshe. Fooliishshote gedensaanni dangoomane keeshshitinoonniha. Almaaddatu saani layinki gafinke fi taqsiimi salaati beehaache yaate salaatuwa kulaanke yaate ila faridati wa sunna waajibunna sunna maatiro beehe kaentinni addii xawisaanke yaate. Wannaflu sunnate yaate. Alfardu waajibu الفرض من الصلاة واجب صلاتهم هو الصلوات الخمس. أنت ين صلاتات واجب صلاته أنت ين صلاتات حكنا ما تتنيا كاكرو الظهر زهرة والعصر عصر والمغرب مغربا والعشاء عشاء والصبح صلاة الفجر صلاة الصبح صلاتات. لقوله صلى الله عليه وسلم يعني مغنو سقما سنچ رحمتنا سلام نانسكنا خمس صلوات أنت صلاتات نمات كتبهن الله الله سبحانه وتعالى كتبيوهات ونم قداجة سيات على عبادي برجوتوانا من أتى دينو من شاتي بهن تنيات أنتن تيانا أغادك أنت لم يضيء منهن متون كريتشك أن سكياتي ركوع خشوع سدوجة بالانك ونشك أنت دينوات شيء متون كريتشك أن سكياتي استكفاف بحقهن حق سياتي أغادك أنت ونشك أنت دينورا كانت له إكتاسيات سرا عند الله الله الباني أحد قالوا ياتي وينم ياتي قطروا أن يدخله الله الجنة الله سبحانه وتعالى جنة إيسي مسيكا أنتني قال ياتي تني أنتن تيانا agadhe ka enti yaate ruku'ashi kushu'ashi baalanka wonshe ka enti salaate shiqqino manchiraate ani yaate jannata eesseemose qaale eo yaate. Allah wofaqonke inshallah yannanke agadhe ka'nenti salaante salaatanke biifinse kushu'u ruku'u salaante jannata woffaqammemore Allah assonke. Waman lam ya'ti bihinna dayinokki manchi yaate tenne yaate salaata yinummota ontente yanna agadhe yaate faleysa lahu dinosi yaate sira indallahi kaaliqu albaani ahadu mittu qaalino yaate insha'a baxisisiha ikkiha ikkiro azabahu qaxxaasaa yaate Allah subhanahu wa ta'ala wa insha'a baxisisiha ikkiha ikkiro gafara lahu araaramaasi woynim maaraasi yaate. Rawahu Ahmad wa gayruhu wa huwa hasanu. السنة السنة من الصلاة صلاة ياتي سنة هو الوتر وتر صلاة ياتي مت ياتي ورغبة الفجر فجر ياتي أغنك ننتني ياتي والعيدين إيد لبيوريات لمن كيدا والكسوف ياتي يو أغنو ياتي كسوف أكاكر صلاة ياتي والاستسقاء تنور أكاكر صلاة ياتي سنة تنياتي. وهذه سنن مؤكدة تنياتي سنة كاجدة ياتي kaajjadda yaate fajirete ka alba salantayti witriyate mittu raka'iyate salatul iideni lamin ka iidayate yaw ramadanuhanna hajjeham والكسوف صلاة أغانو ياتي كسوف أكاكر أغانو كاريشو والاستسقاء تينو أكاكرون تني هو ياتي تينا فل صلاة صلاتي كنياتي سنياتي كاجدة ياتي وتحية المسجد حتى نياتي تحية مسجد أكاكرون تني صلاة أولام ركعات والرواتب مع الفريضة حتى نياتي واجبة بعدها حداتنا الباء ذات صلاة ياتي وركعتين لم ركعة بعد الوضوء وضوء سجد إنساني وصلاة الضحى صلاة الضحى ياتي شولي ركعة لم ركعة لي ركعة ست ركعكم والتراويح تراويح صلاة وقيام الليل هش صلاة صلاة. وهذه سنن غير مؤكد تنياتي سنن ياتي وينم دوغ وينم سنن تنياتي كاجدو ديكتيوت لو جيشاتي كاين لو سري اكاكرون تني اجري افراياتي اغرا اكاكرون تني ونجو ديكتوا ماسياتي. النفل سنة النفل هو ما عدا سنن نفل ياتي سنة جدنسا ونم سنة إكتيو كتاتي المؤكدة ياتي سنة ياتي كاجدة كتيوتي دي كتيوتي ياتي وغير المؤكدة ياتي تنياتي كاجدة Kaajjaddate ikkiteyokkite yaate maakana ikkiteyote min salaati mutlaqa salaata yaate aywotino salaata salaataati yaate billeeli hasha ikko aw nahaari barra ikko yaate. Almaaddatu athaalisa sayikki daraji woynim sayikki gafi yaate fi shuruuxi salaati sharxe yaate salaatuyita amaddiyota kulaanke yaate maati sharxisiro yaate maati xiqimesiro yaate shuruuxu sharxesi yaate wujubi waajib wujubiha waajibisino yaate wahiya ise maati sinayake akkiro awwalu sharxe yaate salaatuyiti woynim salaatara albaani sharxesi maati yaate al-islaam mancho yaate islaama ikkate yaate islaama ikkiro salaatu salaata dinosi yaate islaama ikkate yaate sharxesi umikki sharxe yaate fala تجب على كافر كافروتا صلاة دي وجبايات صلاة ينادي كافر صلاة دينوات ومكي شرطيات صلاة صلاة يتيات مانش إسلامك كتيات إذا تقدم الشهادتين شهادتين الباسة مسكروا قد إنسان ياتي maganu mittichimmanna maganu soqqamaasinchimma farciru gedensaani sharxu fil amri sharxe siyaati hajajo yaati bisalaati liqawlihi sallallahu alaihi wasallam tenne lamenta farciru gedensaani hajajo yaate konni manchira salaata yaa umirtu an hajajamoommo yaate amarani allahu maganu hajajo yaate maganu soqqamaasinchi an uqaatila annaasa mannootu ledo olameemmo gedentini hatta yashhadu farcidha geeshshaantinni allah ilaaha illallah maganu mitto agurran halaalu gabbaramaa wolu magani dinotente farcidha geeshshaate wa anna muhammada rasulullahi maganu soqqamaasin muhammad maganu soqqamaasinchooti tentini farcidha geeshshaate wa yuqiimu salaata hakkuyi konne lamenka farcidhu gedensaani salaata uursa geeshsha wa yu'tiya zakata zakaweta geeshsha waliqawlihi mu'aazi mu'aazira niyaate maganu soqqamaasinchi salaamunna rahmatu anansa ikkona fad'uuhum woshshinsaate ilaa an yashhadu masakkarate ragira woynin farcirate ragira an laa ilaaha illallah yamane sonki wotentini maganu mittichima farcidhaa gedentini woshshinsene yaate wa anna muhammada rasulullah muhammad maganu soqqamaasinchootite farcidhaa gede woshshinsene yaate fa in axaa'u zaalika tenne ate woshshatto woshshootto tennera ishitoa ikkiro bizaalika hajajo tenne ate fa akbiruuhum odeessinsene yaate anna allaha allahu subhanahu wa ta'ala xalalu mootichi yaate qad farada alayhim aanansa waajiba woynim giddaaje assiyore yaate kamsa onte yaate salawaati onte yanna salaata giddaaje assiyo yaate fi kulli yawmi wa layla ay barra yaate limina shoole sa'ate giddoontinni hashshano yaate barrano waajiba assiyore kulinsa yaate rawaahu lbukaari odeessi hadiisi giddoa العقل لانك تاتي عقلانيك تاتي عقلسي سليمة سلامانيك نوسياتي فلا تجب الصلاة صلاة دي وجب ما ياتي ونم قداجة دي كاياتي على مجنون مشرارامات لقوله صلى الله عليه وسلم ما قنص قماسين رفع الأقلام قلم ياتي كأياتي عن الصلاة سسما النوتي أني قلم كأيونياتي عن النائم قد يوم أنشاتي حتى يستيقظ بكى جيشا قلمش كأياتي وعن السبي قاقواتي حتى يهتلم بلغ geeshsha woynim manaama haaqee afa geeshshaati wa anil majnuuni macharaaraamu yaati hatta yaqila aqlanya yaati aqlesi salaamanya ikkita geeshshaantinni wonjalaho yinayiri dikatawaamaate konni sasunkurichira albuluugu ballagate nummoti yaati fala tajibu diwajjaba yaati ala sabiyyi qaaqqo yaati hatta yahtalima manaama afa geeshsha woynim ballaga geeshsha liqawlihi alayhi salaatu wassalaam woynim loose akkakirono annu isira amu isira yaate kiiranta yaate ajire isira yaate danchumma loosira yaate danchumma amaxxeentinni 12 diro ikkihu gedensaanni xaate katawa jammarra yaate isira noa ajirisi yaate liqawlihi alayhi salaatu wassalaam rahmatuna salaama anansa kuna maganu soqqamaasinchaaniya wa ani sabiyyi qaaqqo ate hatta yahtalima ballaga geeshshaantinni waajiba dikka yaate loosidha ikkakkeyo keere yaate annuwasira amuwisira katabantaate geera annahu yu'maru isi kayinnilla yinumma ikke akkiroontinni hajajama hajajamaate hajajamiyo ikka noosi yaate bihaasenne salaata yaate wayusalliha salaata yaate istihbaaban baxillu yaate liqawlihi sallallahu alaihi wasallam maganu soqqamaasinchaaniya murru hajajjaate awlaadakum oosicho'ne bisalaa salaata iza ballaguu iilliya ikke akkiro saba'a lamala diro iilliya ikke akkiroontinni hajaja jammarreya salaata wadribuuhum ganne ate aleyha salaatu anaati alaa balagu ashara 10 diro iilliya ikke akkiroontinni ganne ate giddeessine ka'ineentinni gantine ka'ineentinni salaachishee yino yaate hajajote tini yaate وفرقوه ببدأت بين في المضاجع قطنة مريرينو 10 diro ikkihu gedensaanni Labbaaha ikko addi yaate mayata ikkito addi addi yaate goxxaa gedeenti goxanotti baseeno babbadde no yaate hadiiso yaate rawaahu Tirmizi wa hassanahu Tirmizi odeessiyo hadiisi giddoan. البلوغ بلوغ هاي بلغت نمتياتي فلا تجب على سبي قاقوانا صلاة واجبة وينم جداجة كياتي حتى يهتلم بلغ جيشا وينم منام أفا لقوله عليه الصلاة والسلام صلاة رامته آنانسا إكو مغنو سقماسين چلنا دخول وقت ينتياتي ائتي فلا تجب صلاة جداجة دكياتي قبل دخول وقت ينياتي أوكي صلاة صلاة واجب صلاة راتي ين نوسياتي إن شاء الله مرين أتينو ياتي ينتين ياتي إلي توكني صلاة دي بقى آياتي صلاة ين نوكا وينم ين إلي توك صلاة ميهو صلاة دكياتي صلاة ياتي ين في لقوله تعالى لئك وموتشيان ياتي أيرد قرآنس قدونتين دليلا وين ما سرجسنك إن الصلاة صلاة كانت كتابة على المؤمنين مؤمنون كتابا موقوتا كتابة ياتي واجبة كوا وين قداجك أي ذات وقت محدودة لك لك أسانتيو يناتي إكتيو ياتي ينا سجن سلانتي مر الله أسونك ولأن جبريل نزل فعلم النبي صلى الله عليه وسلم جبريل ياتي عليه السلام نزل درنات متبرة فعلم النبي مغنو سقماسينشو رسينشات صلوات الله وسلامه عليه أوقات الصلاة ينوات صلاة ين صلاة رسينشيا فقد قال له ينيات إسرا قم فصلي أوري صلاة نياتي umo dangisa atirantini fasalla zuhura zuure salaatiyate hakku gedensaariyate hiina zaalat shamsu arrishoyate shiima geya shokkite dhenayate zuure salantiyate summa jaa'ahu hakku gedensaa dayate zuure salantiyan hare kaintini indegane geyate al asru yannayate asru yannara faqaala yate qum fasalli uuriyate salatiniyate salata rosinsahe'noyate fasalla al asra salatiyate asra hiina saara zillu kullu shay'in mithlahu caalu yaate baalunkuyihum mitto dana lawi woteentini lawishsha mitto yakki woteentini dange ka'neentini zu asira salaati yineenna salaanti yaate summa hakku gedensa ha'ni ge'ne summa jaa'ahu dayaate almagribu magribu yannaraantini dayaate rawaa ahmadi billawzi mukhtalifa faqaala yiyaate qum uurriya fasalli salaati فصلى المغرب مغرب سلانتي حين وجبت حين وجبت الشمس الرشوات أرك إرنات سلانتيات أن ثم جاءه وكيد سادياتي العشاء صلاة العشاء فقال نياتي قم فصلي صل صل صلاة نياتي فصلى العشاء صلاة العشاء حين غابت الشمس الرشوات إكا إناتي الرش أجد سلانتيات عشاء ثم جاءه الفجر حق إنسان دايات فجرته حين برق الفجر فجر ياتي فننتو ساعتلانتني dange ka'neentinni fajire yaate xabbeenna yaate duu'mo saaqantu woteentini dange ka'neentinni salaatini yaate summa jaa'ahu hakkuyi gedensaa hingi yaate minal غداة للظهر لكن ماشي براتي زورتي فقال نياتي قم ورياتي فصلي صلاة نياتي فصلى الظهر زور صلاة حين سار ikki wotentini zillu caalu ate kulla shay baalun kurichi misla lawisha ate ikki wotentini lawi wotentini salaatini ate ثم جاء كوجد سادات العصر يعني فقال قم فصلي فصلى العصر صلاتي حين صار زل كل شيء مثل لبشات متات شعال كنيات بالونك ثم جاءه كوجد سادات المغرب مغربات وقت واحدة متيانات لم يزل دأنيات أنه حكوت انت جنات سورانتك دنجك انت ثم جاء كوجد صلاتني ثم جاء العشاء hakku gedensan ishaa dangiyaate hiina zahaba nisfu leyli hashu darati wenin bocu hashu hadhiu gedensan aw qaala thalathu aw qaala thuluthu leyli wenin hashu giddoontiniyaate sase benkena sayikkianga hadhu gedensan saniya sayikkian garayaate dange ka'nenti fasalla lishaa salaatiniyaate summa jaa ku gedensa dayaate hiina asfara jidda loo geeshayaate xaweedhena xaalayaate xaweedhena Faqaala yaate qum fasallihi fasalla alfajira duu'mo yaate saaqante xabbeexena dange ka'neentini fajire salaata salaante yaate summa qaala hakku gedensaani yaate maa beena haadayn alwaqteyni tenne yaate mereerima yanna salaatu aywoteno sa'aaho tenne yannaati insha allah techonke sokka gafa kowiicho uurrinseemmo qaxxaltaa insha allah sokkaye uurrisi'noommo base dammarramo geeshsha keerunni maganu raamati woroo keeshshe ብዕር የማይገልጸው ያንን የቲም ጀግና በአቅሜ ላሞግሰው እስኪ ላሞካሸው ብዕር የማይገልጸው ያንን የቲም ጀግና በአቅሜ ላሞግሰው እስኪ ላሞካሸው ዓለም ተይዛ በድንቁርና ግፍ ተንሰራፍቶ ኃይሏልና ዓለም ተይዛ በድንቁርና ግፍ ተንሰራፍቶ ኃይሏልና እዚያ ዋሻ ውስጥ አንድ ሰው ነበር የዓለማት እዝነት የፍትህ አባት። እዚያ ዋሻ ውስጥ አንድ ሰው ነበር የዓለማት እዝነት የፍትህ አባት። غار حرا غار حرا ውሎህን አውራ غار حرا غار حرا ውሎህን አውራ አንተ ዋሻ ሆይ አንደበት አውጣ ማን ነበረብህ ራእዩ ሲመጣ አንተ ዋሻ ሆይ አንደበት አውጣ ማን ነበረብህ ራእዩ ሲመጣ ኢቅራእ ብሎ ሲያናግረው መክተብ ማንበብ ላልተማረው ኢቅራእ ብሎ ሲያናግረው መክተብ ማንበብ ላልተማረው ተአምር መጣ ድንቁ ቅርሳችን ከአምላካችን ተአምር መጣ ድንቁ ቅርሳችን ከአምላካችን ከሰው ባርነት አላቀቀን ግዑዝ ከማምለክ ነፃ ወጣን። Ayirraddu macciishshaanonke techonke qixxaawo konne jeeffanno dagganno lamalara wole lamalayina leekki diibi'o raadoone qixxaawonni xaandammo geeshsha keerunni wassalaamu aleykum warahmatullaahi wabarakaatu.